Dans la lumière de la place Saint-Marc déambulent les masques, par deux, en groupe ou solitaire, semblants d'aristocrates, arlequins esselés, dentelières finement parées, courtisanes aux voyantes couleurs, traînent misère errant dans le dédale des ruelles, ils vont par la ville. Drapé dans son manteau rouge, masqué d'or, voici le commandeur, ce chevalier d'un ordre révolu, vagabond dans les bruits sourds de la foule. Va-t-il ramener à la raison quelques joueurs ruinés, s'étourdir dans les éclats de la fête, réconforter un prisonnier dont le pont des soupirs trahit les gémissements, ou bien secourir un amant éconduit? Les canaux semblent si avenants à ceux qui ont tout perdu. Sous ces ors, sous ces rouges et ces bleus flamboyants, sous ces masques ambigus, magnifiquement bigarrés, transparaissent pour un instant fugitif les clairs-obscurs des couchers de soleil, les secrets, les transgressions, la recherche d'une âme sœur, d'un visage, d'un mythe. Tout un chacun peut nouer des intrigues, développer des mystères, sublimer le sordide, voir sans être vu, se livrer au jeu de la séduction. Et derrière ce masque, peut-être y a-t-il celui ou celle que l'on cherche éperdument. Les origines des masques de Venise, mélange de vérité et de mensonge, d'illusion et de sincérité, se perdent dans la nuit des temps, lorsqu'ils avaient une valeur magique ou religieuse, lorsqu'ils représentaient le divin, les esprits, les âmes des défunts sortant pour un jour des enfers.
Ici, ce sont les rêves ou les peurs d'enfants, le miroitement de la fête, le rite primitif, païen ou sacré du paysan dans le but de rendre la fertilité de la terre propice à sa récolte. Là, c'est l'élégance d'une ville éblouissante qui aura vu passer des puissants, des peintres et des poètes, des couples en voyage de noces, des mademoiselles Blazin, comme disait Casanova, marchande de mode et de dentelle, et tout un petit peuple de maraîchers, de pêcheurs, de verriers. On danse au petit matin, mais le temps veille, nul ne lui échappera. Triomphe temporaire de l'incognito, abolition provisoire de la vérité dominante, des privilèges, des règles et des tabous, tout ou presque tout est permis sous le masque et le costume. On se coiffe d'excentriques, on se tatoue le visage, on se déguise de dentelle, de paillettes, de soie ou de cuir. Besoin de cérémonies païennes, besoin de gommer ou de transfigurer sa propre image. Le masque, sourire ou grimace, confère à qui le porte une nouvelle identité et l'autorise à la jouissance démesurée des plaisirs matériels. L'homme est peu lui-même lorsqu'il parle à la première personne, disait Oscar Wilde. Donnez-lui un masque et il dira la vérité. Et sur un pont, la lune a rendez-vous avec le soleil dans les rires de la fête finale.
carnaval bat son plein. Escorté de musiciens, Pierrot lunaire, Colombine cristal, Colombine chat, Colombine cuir, Tricorne, nez, loup d'amour en velours ou de coquette en strass, Casanova en vert ou en bleu, doges et dogaresses, échappés d'un autre âge, masque intégral ou simple loup, la vérité, la vie, la mort se retrouvent sur la Piazza San Marco un soir de fête.